أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبتي أخم أول من كوريا مجندني علوم القرآن كيرت القرآن به علم توجه درستك أنجار دوهك ري مغرب نماذ فهو مسكتوغا أقول من وهكذا كم مجندني وحي يا مدوغا باي ميهم مفدا شكو تكابه بدون أدي إياه دبي جواب تكابه بدون تبدأ أخونا فرضنا كما كيرت القرآن أدي رسول الله صلى الله عليه وسلم السنة به بدون نوتا ما تيري بكما ده وحي يا به بدون شكو في الدمكي أي ورق جنا سفهم هوري ورق جنا كنك أدي كموجة تريغا مكة إيروجة مشركونا إيفهوغا مدينة إدوا سرولة منديا يهودينا نصارى إيجتورم منافقونا أدي إيفهوغا مي زمانوغا نوتا إيج فهوغا دوستوغا أفتكينا مستشركون أمي هناك أي إسلام دينه علم أنجيلك مدينة مدوغا إستوغا إتوغا شكو فدم مسك القرآنهم أجي ترون تنصيرية حركات بنوتا إهم ميهم نصارى دين بدما مسك القرآن جماعة توغا بس كمل أجي ترون إتيستم نوتا ملحدونغ مسكتوغا تريغا همنه كمل كيرت القرآن مع النبي صلى الله عليه وسلم ماتبري سنة صحة ما مدوغا شكو في الدمك أقول من موضوعا بيت دريغا وهكذا كافوانه ميري أقول من وهكذا كومجنداني إرادة كربية ميديا هفتاغا نما ليروغا أقول غنواني مكة مشركون بس كرمون دي دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم ungana di nuwata ekale gafana liyadi miha ko nuwata farate vaka enamas algon puri rege ishara kallah fawane mi zamanu ke mulhidun nuwata atheistum nuwata kalak wodige nuwa kama dogu dawa koramunda khud emihum bas emihunge amil barum beruga kan higamun dani qabul qur'an haluga kalaku odige nuwaka mabuna mihunge jahilu kam bode eruge makka ge mushrikun nabure sababaki makka ge mushrikun na enge man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekale gufanaki ei लियंकियन देने वड़ा नुगन्नवा बेकले कमा एकले गफाना कोम्मेस फरातकुम उगन्ना दीगिन कं एकले गफाना इंगे वड़ा गन्नवा अदि एकले गफाना बयान करो मंगेंदे वे खबर था कि ए मीहे के बुद्धिं हमें कने विस्नागिन एमीहे के तूनु फिलिकमु नोता एमीहे के मास्टरमाइंड कमु ගෙනවේනේ වාහකතකේ නොත خبرතකේ නූක එකමකු මිහාරු එතිස්තුන් නොත මුල්හිදුම් උෆද්දා එෂුබහේ කී රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම කී ආදයා ඛිලාෆු විෂ්ණු ෆුතුනු මාස්ටර් මයින්ඩ්ගේ වෙරි බේකල කබ්වාති එකලේ ගෆානු අමිල්ල ෆුලා ගෙන්නවා ෆාවා වාහකතකේ කමුග තෙදෙන්නේ قوت النبي صلى الله عليه وسلم كي الله سبحانه وتعالى خيار قربوا
hofwa fawa emme mativeri insana ekale ifanuge Vishnu fula if in hameka nuwata em mingandega Vishnu gengulu makki ehem mihaka ekashigen nuwa kamekkamuga avunga emme gagbe ehen namas kurindenne fadan ekale ifanuge amilla nafsuge terega hingawa wahakataka kurabba fikura khiyanatu ei deen kamuga nuwata wahi kamuga haddawagin ekade gafanu bayan kurabwa warabure ekade gafana Allah taala bawa labwa fawa khabar toge warugada kamma bodu ei mustaqbaluge khabar takkamuga yes mazi ge khabar takkamuga yes adi ilmi haqiqat takkamuga ehme ma labata akhunne kirit qur'ana behe gotum midenne bi kahala shubhatan mufiddu masaykura fara'atakun tafatu gina wattaruge shubhatan mufiddu ma masake kura munde kome gas agunne miwakutu mi wahakadaka mugendani wahige tedukama adi wahiya behe gotum mufadda fawa bay shubhataka raddu dinumuge wakut kole gotuga irada kurabiya agunne darustan hama kuriye da'iruga ni mawduga komme bayaka gule gotum mes ufede ufadda fahunna ifada sual taka ilmen dekwa fawa jawabu hissa kolno onna kirit qur'anuga himene komme khabare komme wahake algonmenna baru libadani ei Allah subhanahu wa ta'ala kalam fulkama ei hebes makhluge ge adi insanege baha wahaka nunka embegin awon kul den nabi makka ge mushrikun erwes buna munda kama Allah subhanahu wa ta'ala wa qur'ani qalu asatirul awwalin iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila ebami buna munde ei kurige kaaba fange boda wahakatake ekade ge faanu egennawa qur'ani ki efoge banu nanoi iktatabaha echen ekade gafana liye fevani kummes liyan ki andanna faratakum fahiyatum la alayhi bukratan wa asila henduna haviru ekade gafana etaketi liye dewamun deye ekamaku mige hemna godo masale ki edawa makka ge mushrikun kuri irugavis ebani hunna ei kaaku kame kon eduru bekale kame nuwata kon eduru kame bunaka nuwata bunade kannego haqiqataki lobete akhunne shakke besne kirit qur'anuga mi asfawa emmeha basfurta ki eduru bekale rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge ariha badaki emmeha ilum toge ahulveri ilahu hadratum baawale devi ilume ugannawa devwa fawa devvu eyamedu algon mem mitibi imabe kashawar kok ehma ekale gafana ugannawa devvi faratin ebabe ehnamas ei insan enno ei malaike bekale Allah subhanahu wa ta'ala ge amur fula eina subhanahu wa ta'ala ge ayat kage wadagin ekale gafana ugannawa devvu egiviturun kuriga godu wakadakam gosfawani kurige khabar toge wahaka hirit qur'anuga asfawa huma behe gotu egiviturun ehni ilum takabbala ruga ei guna adadu nukurweha gine ichik agon menna ege mundani lobe takhunne mi hama kodu modukuran nota bagada kuran dekebe wahake nu दुनिया का इंसान इल्म होदा दिरासा को तहलील कुरी वरकन एबानी हुन्ना होदे इल्म इतुरा तशौर वगंदनी मी कुरान के खबर तो के तेदुकमा मी कुरान के मुअजिजा लेकिन बल्लवा मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकले के फानो के विष्णु फुलुम एकले के फानो के अमिल फुलु खियानो कीने तो गैब के कंकमा अदि अकीदा के बुड़ति वाहकत खासक क़ियाम दुआ
mahsharuge madana adi suwaruge narakaage khabarta bayan kurawani ekalege faanu bayan kurawwa faamiwa khabarta kiritu qur'anuge ayatakum sadastek amaru wegen diiruwes eya khilafuko e balikolla sabitu ehem wahake e mawduga bayan koddene sikudiyes vishnumebbes khiyalebbes falsafaebbes genefay nuwatan algormenne ege en komme ichaki gena kamugaves insanuge vishnuma fushuara hama buddhi huri mihaku e wahakata qabul nukura fada taakun je wahakata algormenne egende kuna wondene fada malaika be kanunge khabar taka ebe be kanunge masake pula ebe be kanunge bay adadu taka mifada khabar taki ei mihaku visnagenne mihaku buddhi koggenne e mihege kuladana kamakon e mihege honorwari kamakon bayan kurabene kankamennu hame gota insanuge terega ebbe ko anebbe ko veribe ebbege majjan anebbe ko verikan kuramunda nizama insanage halu kurevuma e insana enage mami hage rahimuga qarbaganna hisabu feshigin gos ena duniyen ufonguma demeduga e zamanuge hoduttakum dusumun ebbes kame engifa nuwa irwas man nabiyya sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala bawale bebe mi kalam fuluga e janin nuwata e hujja ufedemu anna gotuge iki marhala toge tafsir toge waage ki debe fu tapurarukum asawmu geddawa wahakatake ade miyeduge ilmi haqiqi ekamuge macca kiyaman terive ekamuge macca heki dene kankan gotuga algormenna fennam miyot Habibullah man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekale gufanu gendevi ekale gufana puri rega sahundwane mikama ishara kullafa ekale gufana oy hanku fulan nun kama wahiya khilaf wadagennu ekale gufanu beenu be wadagennawa gota kam badal kurevu ekale gufana ehem farataka demeduga ebbasumaka egota kiritu qur'anuge ayat badal kurevu ei ekale gufana libi wadage nuwa hudda fulekan ekale gafano kiritu qur'anuga i'tirafuma Allah subhanahu wa ta'ala engevu algon men kiyawam algon men purimatiga fennam mehri Allah subhanahu wa ta'ala wahi qurbani قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد كلي غفان ودان واشي هم كشورون تمن كلي غفانك تيبانهم فدا آدم قدر يكي تمن كلي غفانا هوري تفادك الله بحدث تمن كلي غفانك مچ وحي باوا لبه كمي هم كشورون بستيبانهم إلهك أي إكوّنت إله قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله كليك فانو ودان واشي تمن كليك فانو بأمل نفس فلبس حقيقة قولون كوري ريغس دلنوي اكليك فانو أمل فلق جنوي بس فرتك كما فانما خود اكليك فانو مسكك كورفيه اي اكليك فانو أمل فلو بس فرتك كما فدانوي اكليك فانو درجة إلهي درجة kale daraje gendawas ekale gafana egennevi gennewma e khabar taka enhama kurevene nota muqabiluga radd devene pada ilmi nugene fawa hinduga eya effade che genoma e zamanu gowes adi ni zamanu gowes insanu nukul difawata nogomenna fenne iruga
hitan insanunto masakke kuri enai ilahuwantakamuge baye nuwata rabbuwantakamuge baye dibifawa hihikamuga gune dawwa ko efada dawwa ko timage maqam fullo mattaka ekade gefano ki begento masakke nukura bombi nistumunge sikundi sawaro wada gannawa bekade kamuga ekade gefano wada ganna ehmi Allah subhanahu wa ta'ala mi wahi qur'an qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah kale gefano widanu washe timan kale gefano ga amille nafsu fulo faada ebs adi gellu mebs dinu maka timan kale gefana kan hama Allah irada korbi kamen menwi jehumen nota libigatu men noe manike Allah dekkawa fi kamen nuni timan kale gefana kan noe manfa'i libigatu kam gavis adi gellu me medweri on kam gavis walau kuntu a'lamu al-ghaib timan kale gefana ghaibu ege wada gannawana furui fawa kankan timan kale gefana ege wada gannawana lastakthartu min al-khair timan kale gefana ga amilla nafs fula kitamme kame hewana gaggota timan kale gefana hingewi mohe ekama kutebe funna ege wada gannawana ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam siratu dirasa ko fi mihe kabiya engene himmatiga ಆದಮುಗೆ ದರಿಯಕ ದಿಮಾವಾನೆ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡೆತಿ ಇಮ್ತಿಹಾನ ಫಿತುನೆಯ ಬಲ ಮುಸೀಬ ಕುರಿಮತೆ ವಡಾಗಿನ್ನವಿ ಬೇಕಲಕಿ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಕೊಮ್ಮೆ ಬಾವತೆಗೆ ಫಿತುನೆ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆನ್ನ ಮುಸೀಬಾತೆ ಕುರಿಮತಿ ವಾಹಿದು ಅಳೆ ವಿಷ್ಣವಾಲಕವ ತಿಮಾಯಂ ಮಿ ದಿಮಾವಿ ಕಂತಕ ಎಫ್ಫದ ಕಮಿ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮೆಯ ದಿಮಾವೆಫಾ ನುವೆ ekale fanwani huriha baamategge insanun tahammal qur'ane musibataka imtihanata tahammal qur'awa Allah subhanahu wa ta'ala ekale fanuge daraja mativeri qur'o mattaka insanun ekam ibrat dibige diyo mattaka amodu mi mawdu gawaha kadakar dannawa handan kollu dinumo godum man nabiyya sallallahu alaihi wasallam meduri fawa mifada kankama behe gotu tibefuna igawda gannawan ekale fano duniya bada gannawani yatimu kamuge emme mati daraja bappa fula libi wade nugannawa ekale fanuge makambanum balivin kamuge khabarus ekale fano duniya bada gannawani bappa fulu awhare fawa hadu hayk aharfu makambanumna kafa fulu awhare wada gannawa tibefuna igawda gannawa efo ekale gefano kameli kurabbaagi uluvomon gendevi hayat kuluga ekale gefanoge diri uluvomoge terega ekale gefanoge lobbeti amikambalon avahara wada gannawa ekale gefano duniyega hunnawani ekale gefana libi wada gennevi huriha firihim befunnaki ei tuppulu umuruga avahara wada gennevi bekani ekale gefano duniya dukurabba wada gannawa kuriga huriha daridari kanunna daridari kambalon avahara wada gannevi Fatima radiyallahu anha fiyawa ekale gefana hangura mage magantoga aniya fulu libodagi dakpulu bindi istanfulu falagi gos hame gota ekale gefanoge kashimat fulu meshi ekale gefanoge tahiru hashikorum leyo horigendi toif de wahake ki debe funnan awahake nu ehma ekale gefan tahammal kurafum gindri mi huriha marhalat ehma Allah subhanahu wa ta'ala ekale gefan engawani widahan washe ekale gefan walau kuntu a'lamu al-ghaib timan kale gefan al-ghaib engewada gannawana lastakthartu min al-khair timan kale gefan hewane emmeha goggotaka hankar rawa ekakkan timan kale gefan hewane ha goggota libigati muhe wa ma massani as-su timan kale gefanoge hashikoluga noda timan kale gefana gulum huri ebbes kamegga nubai as jehuna timan kale gefan no devvi moy mane ki timan kale gefana ka engi wade nuganna me ghaibi timan kale gefana ki Allah ge alaki me timan kale gefana bawale be mundani illa hadratum an-nawahi in ana illa nadhirun wa bashir timan kale gefana ki inzar qurfa hadi ufawal kam khabar debwa be kalifiwa ehm farate nuni mane ki ilahu antakama kalange antakama
evs bulumen puri farate nune timankale gifana ki hama tiyabame mufada insana kina hamigot rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hayat puluga hingadi masal takan algon men baladu mum besenge ekale gifanu ge ariha masal tawga anna mihu ge tahqiq ekale gifanu kurabba ekale gifana khud ege wada nugannawa masale kage bayaku anna iruga ek kam hinga fawani kihinikame ekale gifana ki purin denno no fadan ghaibu ge kankan ege wada gannawa adi amillefu istum ge sobu mustaqbala meluga duru visni wadagin kankam waane goy bayan kurevumuge ilahi nuwata rabbuwantakamuge sifa libi wadagin wa bekale nu nabiy sallallahu alaihi wasallam gariha bay faharu bay masatoga as efada kankamuge khabar toga ekale gefano agun kurim beswani bay hadisa toga wa ko isdan nawaf tebe funa Aisha radhiyallahu anha meduga Madina ga munafiqun feturi uturu wahakeya enum bes badru hangurama ge asirunna meduga ekale ifan hantar kurebi gota medu Allah subhanahu wa taala bawale fi itabuge ayat taka adisenum bay khabar to gawa kwani dannawala Rasul sallallahu alaihi wasallam adu wasawne ekale ifanuge ganduwar kolto kuteren ganduwar kolega ekale ifanu hunnawaniko bayakumihum ekale gifanu ga ariha shaqwa nuwata da'wa ya mushawala mattaka ehiduga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibani hunna dannawani ibamihum annani kamuge haqiqe mono filma ekale gifanu ga ariha rahibun ge kariya mihun dahi nuwata arrafunna falu bala mihun kariya dafada gotakan ibani suwal qurani rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith qurani innama ana basharun wa innakum تختصمون إليه تمن كله جفانا كي هما تباني مفدا إنسانك تباني هنا مدوغا تمن كله جفانو كوربوا حكم فلك سوبم أي تمن كله جفانو أيا مدوغا جواب داري وان جهن فدا كمك غتوغا بجن دانه فلعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض تباني بترين بإلمه ebanim ge basmushun terikama wahaka ge omakama fasih terikamun anibani hun navure kuladana kam bodukamattaka ena ge wahaka ge mudukamun ena ge e wahaka ga jehi enaya ekkolam hukum kurave go vedan fahsib annahu sidq timan kale gfana hi fulu kurvidane ei kedukama فأقضي له بذلك إهدوغا إينا يتمن كده جفانو إينا يأكل حكم كربا في هدوغا فمن قضيت له بحق مسلم فإنما هي قطعة من النار مسلم دي حق يهميها جواها كدكم جمرك متكا تمن كده جفانو إينا جحجة جوربة كمتكا إينا يأكل حكم كربا جسوم مسلم دي حق نقول أجنبي وجهكم أبانا ما ನರಕಾಗೆ ಅಂಗುರು ಅಲಿಫಾಂಗನಕ್ಕೆ ನುವತ ನರಕಾಗೆ ತೆರೆ ಮಿಂಬರಿಗೆ ಫಲ್ಯಅಖುದುಹಾ ಔ ಲಿಯತರುಕುಹಾ ದೆಂತಿಬಾ ಬೇನುಮಿಯ ಎ ಅಲಿಫಾಂಗಡುಗ ಹಿಫಾಶೆ ನುವತ ಎದುಕೊಲ್ಲ ಮಾನಕಿ ದೆಗೋತೆ ಒತಿ ತಿಮಾಗೆ ವಾಹಕ ದೆಕ್ಕುಮುಗ ಮುಡುಕ ಮಟ್ಟಕ ಅಣೆಕಾಗೆ ಹಗ್ಗೆ ನಿಗುಳಾಗೆ ಫಿಕಮ ಬಾನಮ ಎಗೊತಂ ಅದಿ ಹುಕುಂ ಕುರವನು ಕಮುಗ ವಿಯಸ್ ದನ್ನಾಶೆ ಎ ನರಕಾಗೆ ಅಂಗುರು ಅಲಿಫಾಂಗಂಡಕ್ಕೆ ಎನ್ನುವತ ನರಕಾಗೆ ಎತಿಗಂಡಕ್ಕೆ ತಿಬಾ ನರಕಾಗ ಹಿಫಂ ಎದೇಕಮಬ್ಬ ಅನ್ನುವತ ನರಕಾಗೆ ಅಂಗುರು ಅಲಿಫಾನುಗ ಹಿಫಂ ಎದೇಕಮಬ್ಬಾನಮ ಏಗ ಹಿಫಾಶ್ ನುವತ ಏತಿ ದೂಕೊಲ್ಲ ಸಲಾಮೆ ಬೆಗನ್ನಾಶ್ mi basfulun awun men engelde ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ki mifada kankamuga haqiqan ikale gefana igi wada gannawa be kale nugan amille funa Allah subhanahu wa taala kamege khabar kurabwa angawa kamuga wana menu tibe from adu aswan ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ikale gefana ummid kurabwa gendevi makka ya qibla badal kurabwa denna masikale gefana beenumbe wadagi iruga ikame wegenne nudi Allah subhanahu wa taala hijuran devana aharuge sha'ban mahuga ekade gifanu edi wadagennevi edi wadagennum wahige dariya furihama kureddima ekade gifanu emburi wadagennawan huddali wadagennevi
ehbima awgon menna ege kamaki man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge amille fulu ikhtiyara ekale gifano ge beenu fulu taken wagutum mushayada mun diekamuga is ekale gifana ki Allah ge hadutum bawa de bebe wahiya wagutum yemma wada gannawa bekale kamuga wati kitemme kamigga ekale gifana gon nimmam enge wada nugin ekale gifano wagutu heda kurabam jehe wada gannevi ekale gifan imtihan kuramataka mi eggoto kabes makka ge ahulwari ekale gifano diriwono weshi ge ahulwari danna wahakennu kahf baga ge mi ge wahake yahudin nas ekale gifana suwal kuramon geldi ekale gifano ebahin ge khabar devuma ei komme kan kale gifano widanu devbash kito kurabani ekale gifano intizar kurban jehe wada gannevi wahiya gaal gandaka wissaka duwahuge muddatan ekale gifano intizar kurum mafruga Allah subhanahu wa ta'ala kahf suratuge e ayata bawala buwafwan ehbima agondu kuri mestenne fada Muhammad sallallahu alaihi wasallam ge arihum asfamiwa mi basfurtaki ei kiritu qur'anuge komme ayataki ei Allah subhanahu wa ta'ala ge hadutum bawale bigin asfawa wahi basfurtakan algon menna kasawar kurevene eta goittake fennange bul lobati akhunne algondo kuri garis danno monga fadan tebe fulum sama waragina adu aswane fadan ni mawduga emme safu kamaki makkah ge mushrikun ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam dogu puram fishi khud ekale gifano dogu puram ge beenu magge nune ebani Allah taala ge wahi illahu bawana ko dogu puram e ebani ge beenu magge ehnya fa on dennevi takurar ko dereves Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ebamihum idikol hada hanguramakum aniya veri vetane fan qatul kollu man nimma irugabes ebamihum yaqin kureye ekale gafanaki ei itur fulen haddawa bekale nuka ehbe genne ekale gafan hujure niguma wada genne veles ekale gafanu ge appuluga makka ge mushrikun hawala koffa huri ebamihum ge aguboditi amana ekta mutte etaketi ekale gafanu Ali gifana hawali kurabba mati kurabba fe nikume wada ginne wehimbe Allah subhanahu wa ta'ala nikam ballawa makka ge mushrikun ekale gifana sihor wari ekkamuga moye ekkamuga helu jihe mi ekkamuga lebberi ekkamuga gunamun gomun diki eggotaka bes ekale gifana ki ei efada be ekale ekkamuga qabul qurati ki nu ehim Allah subhanahu wa ta'ala mi wahi qurabbani fa innahum la yukaththibunak hamaka shurun edanu kadege fana dokurani kinone miadus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya furassarakum nuwata ekalege fana gennevi midina inkaru ko mogotun shubhatan mufaddamiu ekalege fana dogukuruge badaluga edanu qura masakataki ekalege fana gennevi wahi ei dogukama bayan koddina sawbaki ekalege fana ge siratuga insanun naka kitamme masakkate kurika mugavias hodene unikame fennane baagane fennane aabenne ekale gifanu Allah subhanahu wa ta'ala ilme furata famaduhu khaluq rabba funuvi sur ekale gifanu tarbiyat kurabum ay efada wargada hujjate qa'im kurabwane bekale ge gotuga fa innahum la yukadhibuna ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون එදාමිය කදේ ෆාන දෝකුරණී කිනෝනේ එහෙන එකමකෝ අනියාවරින් අල්ලාහ්ගේ ආයතකන් ඉන්කාර කරණී අල්ලාහ්ගේ බාවාදේ ගොම ඒලාහ් දක්කවා හෙකිතක ඒලාහ්ගේ මුජිසාතක එබාමියුම් ඉන්කාර කරණී කඩ එඩගෙන් එංගි කිබේ කොමෙගස් අවුඩ කුරින් දෙන්නේ ෆතන් අවුඩ මෙන් kuri rega ishara kolla fawani miharu ge mihunna adi kuri ge mihun bas tumat kuram gendave man nabiy sallallahu alaihi wasallam ya mihaku unganna dikam hame gotam miharu ge mihun nuwata mi zamanu ge etistum
dakka ibahake ke ekade ifanu ge amilla vishnu fuluge tunu kamattaka ekade ifanu gennawa fawa modeti wahakata ke kamuga kirit qur'an e ituru makka ge mushrikun ge wahaka ge teriye bes mibame badi hagigata ki lobeta khunne miharuge inkar kura faraita deke gotuga timam men mi hurige makka ge mushrikun edekki wahakata ka mulin khilafu eyavure ma warugada ma saaf hujjata ka amuga as inkar kuramu da bayakimun ehennama hagigata ki emihun makka ge mushrikun mikamuga failwe ebamihunna nakamyabu ifadan mibamihun bas hama hingamun edani ek nakamyabu fawa mihunge sunnatuge matige ebamihunge ek abafange mabuge matige ehen gotaka dannawanama tajriba ko nakamyabu fawa maginge matiga 1 million rufiya eka 1 million insanunne qurban kuramu egendali sada sateka etak ahare mi baskurutaka wefawa eruga adi adadda dembes mihatana ufedunu insanu erusure adi miharusure ekamattaka wakim masake kobbes hasu wefa nuumuge maneki kobato e nibide jawabak ade kuri ordenne gota insana ko ekade gafana muganna debbiye nota ekade gafana liyadi fawa ecche ekade gafana kirit qur'anu ge namuga allah subhanahu wa taala ya ilahan nota kanage nisbe ko gennawaniye bune makka ge mushrikun ekade gafana ge istighfaruga min tumatan ebamihum alwam gindiya lobeta khunne suwalaki kuri nagun dannawali fada ei kaakuto emihege nambune desh efada mihaki kobat din eha mono mihaku kamavvanama ki kuranto ehem mihaka ehem bekalaka mechi uganna difa tima e maqam libi nugannu nota timage dariyaka gantimage mihaka me molokama sharafu hoda difa insanu nukulatin tari kurwage e sharafu ge matiga ena nuhunnambi tuhumat kurave farajta ege terega tibefum adwasawana siratuga buhaira ay rahibe asara dinuge ilumberi ekale gfano dadi tukkudu iruga kafa fula akuga bodu bebe fula abu korbi da turfulega ekale gfana badde wada ginne sham kara busra ekale gfana e buhaira akuga tarikh ballawa heda kuruni ihamu gudin ei ekale gfanu nabi kaman fonumo kurin efada faama kurave minka baddaluwi en hadisa reegadegge kuda hidukolegge terega ekale gfanu qafilaga hunnawnikon ena ya rahimu mihaya buhaira bisnige ekale gfanu bala fonuwan gennawage ekale gfanu ge hashikoduga uri nabi kamuge adama ektan ena beli debe from adwassawa ekankan dekuma fohuga ena hekiwani emme kamaka ekale gfana ki ei duniyega hunnama fikamavvanama ekale gfana kanta ki ei nohonu bodu kamekkamuga vegendane bekale kamuga waanete ehn gotaka dannawanama ekale gfana eccha unganna debbe kinu ekale gfana ge nubuwatan heki enaya tawratunna adi injiluge fafutakun libifawa ilmuge adiga kale gfanuge nabi kamuge maccan heki ituru baddalume ituru kame hingiggan algon menna tarihu kasawur koddebba nuwata sabit koddebba dengmati waraqat bin nawfal ekale gfan waraqat bin nawfal galiha badagi kama tarihu fennani hama emme fahariga evahaka algodu mi silsila fesho rega wani dannawafa ei furatama
ವಹಿ ಬಾವಾಲೆಗುಮಾ ಗುಳಿಗೆ ಖದೀಜಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾ ಏಕಮನಾಗೆ ಬೊಡುಬೇಬೆಗೆ ದರಿಕನು ವರಕತುಗೆ ಅರಿಹ ವಡಾಗೆನ್ನ ಈ ನಸಾರ ದೀನುಗೆ ಇಲುಮ್ ವೆರಿ ಇಲುಮ್ ಹುರಿಬೇಕು ಏಕಮಕ್ ಬಲ್ಲವ ಕೊಬಾತೋ ವರಕತುಗೆ ವಹಕೆ ಇಕನೆಗೆ ಫಾನ ಕೋಂಚೆ ದಸ್ಕೊದ್ದೆಬ್ಬಿ ಹಮೆ ಏಕನಿ ವಿದಾಳು ಮಂಗೆಂದವಿ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ತಿಯ ವಿದಾಳು ಸಿಫಾಗಾವ ಸಿಫದ ಗೊತಕಂಗುರಿ ಬೇಕಲೆಕ್ಕಮ ವಾಣಮ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಅರಿಹಟ್ಟಿಯ ವಡಾಗೆನ್ನವಿ ಜಿಬ್ರೀಲ್ಗೆ ಫಾನೆ ನುವತ ನಾಮೂಸೆ ಐ ಮೂಸಾ ಅಲೈಹಿಸ್ಸಲಾಮ್ಗೆ ಅರಿಹ ಬೆಸ್ ವಡಾಗೆನ್ನವಿ ವಹೀಗೆ ಮಲಾಯಿಕತ ಎಫ್ಫಹುಗದೆನ್ ದನ್ನವನಿ ಲೈತನಿ ಅಕೂನು ಹಯ್ಯನ್ ಇದ್ ಯುಖ್ರಿಜುಕ ಕೌಮುಕ್ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಕೌಮುಗೆ ಮೀನು ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಮೀ ರಸುಂ ಬೇರು ಕೊಲ್ಲ ಎರುಗ ತಿಮಂ ದಿರಿ ನುಹುನ್ನಾನೆ ತಿ ಹಾದ ದೆರೆ ನೋಂತ ದಿರಿ ಹುನ್ನಾನೆ ನಮ ಹಾದ ರಂಗಳ ಏಫೋಗದನ್ನವನಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅವ ಮುಖ್ರಿಜಿಯಹುಂ ತಿಮಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಮೀ ರಸುಂ ಎಬಾಮಿಹುಂ ಬೇರು ಕೊಲ್ಲಾನೆ ಹೆಯ್ಯಿ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತ್ತಲಿಬ್ಗೆ ಫಾನುಗೆ ದರಿಕಲೆಕ್ಕಮುಗ ತಿಮಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ವೀರುಗಸ್ ಹಾಶಿಮಿ ವಂಗಾಗೆ ಬೇಕಲೆ ಕಮುಗ ತಿಮಂಕಲೆಗೆ ಫಾನುವೆ ವಡಾಗೆನ್ನವಿ ಕಮುಗ ವಿಯಸ್ಮೆ ದನ್ನವನಿ ನಾಮ್ ಲಂ ಯಅತಿ ಅಹದುನ್ ಕತ್ತುಂ ಬಿಮಿಸ್ಲಿ ಮಾ ಜಿತ ಬಿಹಿ ಇಲ್ಲಾ ಊದಿ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ತಿಯ ವಡಾಗೆನ್ನವಿ ಕಂತಕಾಗಂ ವಡಾಗೆನ್ನವಿ ಎಬ್ಬಿಸ್ ಬೇಕಲಕಿ ಬೇಕಲಕ ದತಿ ಉಂದಗುಲ ಅನಿಯಾಯ ಅದಿರ ಸುಂಬೇರು ಕೊಲ್ಲುಮ ಕುರಿಮತಿ ವಡಾ ನುಗನ್ನವಾ ಬೇಕಲೆ ನೋನ್ ಮನೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಬೇಕಲಕ ಬಸ್ ಎಹನ್ ಇಕನ್ ದಿಮಾವಿಯೆ ಏಫೋಗ ವಿದಾಳು ನಡೋಡು ಕುರಿ ರೇವೆಸ್ ಹಂದಾನ್ ಕುರಿ ಅಳ್ಗೊಂಡುಗೆ ನಫ್ಸ ಸಾಕಿಯ ಲೊಬ್ಬೆತಿ ಅಹುನ್ನ ವರಕತ್ ಬುನ್ ನೌಫಲುಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಫಹು ಕಲಿಮ ಅಳ್ಗೊಂಡೆ ಮೇದು ಮಿ ಕಲಿಮೆ ದಿಬಿಗನ್ನಲಿ ಕೊಂ ಇಬುರತಿತ್ತೋ ನೂತ ಅಳ್ಗೊಂಡನ್ನಕಿ ಏಕಲೇಗೆ ಫಾನ ಈಮಾಮ್ಲಿಗೆ ತೀಬೆ ಇಕ್ಕಮುಗ ವೀಹಿದು ವರಕತ್ ಬುನ್ ನೌಫಲ್ ಎದಿಲ್ ಬಿ ಖಬರಾಮಿದು ಅಳ್ಗೊಂಡೆಂಗೆ ಅಮಲು ಊರಿ ಕೀನೆತ್ತೋ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಈಮಾಂಗ ಮೂಮಿನ ಗೊತುಗ ನೂರೆಮೆ ವಿದಾಳವನಿ ವನಿ ಯುದ್ರಿಕ್ನಿ ಯೌಮುಕ ಅನ್ಸುರುಕ ನಸ್ರಂ ಮುಅzzara ಕದೆಗೆ ಫಾನು ತಿನ ಬೂವತಾಗೆ ತೆದುವಡಾಗನ್ನವ ಹಿಡು ಮಕ್ಕಾಗ ಮುಶ್ರಿಕುಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾನ ಇದಿಕೊಳು ಹದಾಲ ವಕುತುಗ ತಿಮಂ ದುನಿಯೆಗ ಹುನ್ನಾನೆ ನಮ ತಿಮಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾನ ವರುಗದವೆಗೆಂಬ ನಸ್ರಕುಂ ನಸ್ರುದೆಗೆ ಬೀಮ ಕಲೆಗೆ ಫಾನ್ ನಿಕಮತ್ ಕೊಲ್ಲವೆ ಹಿಡುಗ ಕಲೆಗೆ ಫಾನ ನಸ್ರುದಿನುಮುಗ ತಿಮಂ ಹುರಿಮು ಎಮ್ಮೆಮ ಅವgon menna taarifun fenna karne ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam waraqat bin nawfala minum bagutegga minum hadisa egga baddalu kame adi taarifuga mi bagutaffuga waraqat bin nawfal duniyega gina bagutaka hunne vikame enge kanne hembe rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith qurabani ekade ifanuga nubuwatan hekiwi tibe hadith qurabani waraqat bin nawfal was qiyamat dum mahshur kureveni waki ummate gotuge ekade gafano ekani mahshur kureve ehmema mi di hadisa bas awon menna felna kanne man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekade gafano ewaruge ilum meri farataka baddalu ekade gafana ilum unganna debwafa wakam den buname ane farataki ರೂಮಿಗೆ ಹದ್ದಾದಕ್ಕೆ ವಾಹಕ ಹದ್ದಾದಕ್ಕೆ ಈ ಅಗುಣ್ಮೆ ದಿಲಹಿಂ ಮಿಕ್ಯನಿ ಗಿರುಂಬ ನೂತ ದಗಂಡು ಮಸಕ್ಕೆ ಪುರ ಮೀಹು ಎಫದ ಜುವಾನೆ ಈ ನಸಾರಾ ದೀನುಗೆ ಮೀಹಿ ಎ ಜುವಾನಾಯ ಮೈ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಯಾ ಬದ್ದಲು ವಡಾಗಿ ಎಕಲಿಗೆ ಫಾನು ಎ ಜುವಾನಾಗೆ ಫರಾತುಂ ಇಲ್ಮು ಲಿಬಿಗನ್ನಮು ಗೆಂದಿಯ ಕಮ ಬುಣೆ ದೆಂಪುರವೆ ದವ ಎಮಂ ಅಗುಣ್ಮೆ ಮಿಫದ ಕೊಮ್ಮೆ ವಾಹಕೆ ಕದ್ದಾರುಗ ಅಗುಣ್ಮೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಕಮೆ ತೆದುಕುರ್ಮ ಅದು ದೋಕುರುಗ ಮಚ್ಚದ್ದಾರು ಎಮ್ಮೆ ಮುಹಿಮ್ಮು ಎಚ್ಚಕಿ ಈ ತಾರೀಖ್ ಅಗುಣ್ಮೆ ದಿರಾಸಾ ಕುರಂದಿ ತಾರೀಖ್ ಎಯಫೋಗ ಇನ್ಸಾನಿಯ ತಾರೀಖು ಗೆನಿಸ್ತಿ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ದತುರೆ ಕುರಬ್ಬ ತಾಕ ವಡಾಗಿನ್ ತನೆಗೆ ಎದುರು ಬೇಕಲೆಗೆ ನುವತ ಎದುರೆಗೆ ಕ್ಯಾರಿ ಉಗೆನೆ ವಡಾಗಿನ್ ವಿಕಮ
ekade gefana mihira bodu ilmi haqiqata miyada hame nas insan ilmi gotum kori aragin gosfa mihindu ebamihum ehoda fawa ilmi hodunta tedukodde ecche gotuga note qur'anu ge tedukon iturat hama qura hodunta ke gotuga insanum kori arafawa ilmu wefabiru mi mahakata ekade gefana daskodde vi ekkam kon mole nuwata girumba dama dagalu masake qura nasara dinuge rumi zuwan kujetto kiveto ena amilya e molokama maaka libinugati Allah subhanahu wa ta'ala wani ekama bes raddu debba wafa amunuge wahapolo miya hisabu nimmalana ila subhanahu wa ta'ala mi mahakataka raddu debba wahi kuravani walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar timan ilahu denewodigimbame ebamihum bunakama ekadege fana mugannadeni insaneke لسان الذي يلحدون إليه أعجمي إبامهم إكده كفانا مقننا ذي كمان إبنا ميهكي أي عجمي عربي وسدن مكة وسندن ميهكي وهذا لسان عربي مبين مي بيان بجنبا عربي بمبا فتك دك هنا كي مي وهذا دماء قراني نوتا جماعة قراني سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.